Tukulandirani ku Streams of Light Ministry muli ndine Elder Daniel. So musizi tiona ma sections 4 ngalisaka nkhali 5 kuti want to God ni ndani. Paka nkhani zambiri zimene zikukambidwa want to God amakhulira chako want to God amakhulira chako. Komano nthawi zambiri imakambidwa za zimene ife timakhulupirira ni mbali inayo. So modzi wa Azilaliki amene alozeka bwino malayi muno Collins namakwa mlaliki ameneyu anapanga state of the church address ku Soje State Church imene namba pa 7 paka 13 March ndi anamaliza state of the church address anapereka mfundo zake ndiye mu presentation iyi tofuna tingoyankha osati ifo yankha gano koma kuvekesa mbali yathu kuti mbali yathu imati chani osati kukangana imene wayalusana ayi koma ngovekesa no mbali ya wanthu God kukhulupirira mutani pati zina zimene zinanenedwa si zimene ife timakhulupirira. So apa panali slide imene anayika mu presentation mutawapeza ma presentation kwa mbali yu koma ife tifuna tione ona kuti no zimene aonenazi ndi zimene ife timakhulupirira zikugwirizana fana mafotokoza mbali ya ifeyo. Okay, so tufuna tipange play clip imene mapezeka pa 77 minutes. So zonse zimene upanga play ndi zimene zipezeka pa 77 minutes mu presentation ya state of the church address. So tipanga play kuti chani mbalika kwakuyasa olalika zomwe ndi zachilendo ndithu payena otsatira komwe akuti mpingo wagwa ena akusatira onena kuti Mulungu ndi mmodzi, Yesu si Mulungu ndipo Mzimu Woyera si munthu, ena akusatira onyoza mpingo onesa pamene ukulakwisa, ena akumvana ndi opemphera odwala ndizozizwa mu mpingo mosana ndi ma directions a medical ministry, ena akusatira ophunzitsa zosiya masukulu ndi ntchito ambira iwo ukawadzudzula samvera ndipo amakhala amakani modesa nkhawa popeza kukana zoyembera za mzimu ndipo palibenso njira ina yowathandizira. Right, so anafotokoza kuti no pali ziphunzitso. Now ndimafuna tipange quote sentence kumayambiriro kuti amathandiza kuti chani ziphunzitso zimene zati nzotani mbalika kwakuyasa olalika zomwe ndi zachilendo ndithu. So akuti zolalika zimenezi ndi zachilendo ndithu. So mmodzi mwa zolalika zachilendozi tikaona pa slide pamene anayika mu board tinopena osalalika omwe akuti mpingo wagwa, Mulungu ndi mmodzi, Yesu si Mulungu ndipo Mzimu Woyera si munthu. So ndimafuna nato no nkhani ya one true God title yake ndi Mulungu mmodzi, right? One true God imathandiza imeneyo. Koma no tikanati Yesu si Mulungu chiphunzitso imeneyo ndi ya mpingo wa Jehovah's Witness, right? Ndipo Mzimu Woyera si munthu kapena Mzimu Woyera is not a being, right? Ndi chiphunzitso chimene ife timasusa nato no Mzimu Woyera si being, mzimu ndi mzimu andani wa Mulungu, right? So nkhani ndio nayo tino pamakhala kusafuna kumva chimene ife tikunena, right? Takhala tikunena mobweza timakhulupirira pali Mulungu mmodzi amene ali Atate ndi kuzera mwa Atate amene ku nthawi za nthawi zosaneneka Yesu Khristu anabadwa, right? Paife tino anabadwa choka kwa Mulungu, Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse, right? So pali kusafuna kumva mbali yathu ndi kuyipisa kungofotokoza muyepula cholinga kuti anthu akadane ndi one true God. So kodi chiphunzitso imenechi cha one true God ndi chatsopano chifati asogolera no pali ziphunzitso zatsopano ndiye anayika one true God mu ndandanda wa ziphunzitso zatsopano. So timafuna tikupanga play clip ina ya kunzuni imene sogolera amene anapita kunzuni ndi amapanga comment pa nkhani ya za one true God. Kodi nzoona kuti no asogolera amakhulupirira no one true God ndi ziphunzitso zatsopano tentimvesereni imene anakamba kunzuni. Samakhulupirira za Trinity. Ura Smith 1898 pantheme ndoten white alipo ndithu dissolve Jesus when aita truka kaya. So anatulusa kaati kokochedwa looking unto Jesus mu Reverend Herald anayotere Mulungu yekha ndi amene alibe chiyambi
kuyambira kwenikweni kwa chiyambi kale kuti ife sitingathe ukale umene ukumvesesa koma ndikalekale kuyambira kwa chiyambi kumene kunatulukiranso pano mawu akunena apa za Yesu. Mawu amene sanalengedwewa, this uncreated word. So Will Smith samakhupe kuti Yesu Khristu ndi olengedwa, koma makhupe onena kuti Yesu Khristuyo kunalibe poyamba. Ndaona yotere mawu amene sanalengedwewa anali munthu ndithu, being, amene patatenga nthawi pamenenso anasanduka thupi ndi kudza pakati pa ife. Pamene patutha kuona onena kuti mwa mphamvu inake yawo Mulungu kapena process inake osati yolenga, koma process yongodziwika kwa wanzeru zosathayo kunena Atate, komanso wa mphamvu zonse zosathayo, pamenepo pamene mwana wa Mulungu anatulukira. J.N. Loughborough. So titakuona na kuti no even asogoleriwa akuthawa panga acknowledge ziphunzitso za ma pioneers. Tikamakamba za one true God anthu amabwera ndi maakization zosiyanasiyana. Si chiphunzitso cha chilendo, si chiphunzitso chimene tachipanga fix kapena kuchiyambisa kumai kunoko. Ayi, ndi chiphunzitso yakalekale. Actually ndi zimene anthu onse a Seventh Adventist majority oyambirirawo ankakhulupirira, right? So kumanena tuno chiphunzitso chi ndiyatsopano ndichachilendo imeneyo timati dishonesty, kupanga misrepresent dala kuti anthu angodana ndi nkhani. So asogoleriwa anapanga quote Uriah Smith amene anali one of the pioneers amene anali woyambisa yani mpingo wa Seventh Adventist kumayambiriro kwake, right? Tentipitizeni kodi aliponso ena adalembanso nawo kuti zimodzi mwa ziphunzitso za mabodza zazikulu, fundamental errors, zimene tikhoza kuziphatikiza ndi chiphunzitso choti anthu azipemphera pa Sunday. Chiphunzitso china chimene ma Protestants achitenga kuchokera ku mpingo wa Chikatolika ndicho chodonthesa pamene munthu akubatizidwa, komanso cha Trinity. So zoti pa Mulungu pali anthu atatu, chiphunzitso cha Chikatolika. Kenaka kaona kuti anthu ambiri amene amakhulupirira zikhulupiriro zimenezi zayenera kuti angozikhulupirira mwa umbuli. Koma kodi zitheka onera kuti mpingo mpaka opitirizabe kumakhulupirira mabodza amene wampaka nthawi ya chiweruzo? Ife tikuona ngati ayi muchiphunzitso. So awapanga quote pioneer wina mwanjirani atimangofuna kuti ngoonesa nawo tuno ziphunzitso izizi sizachilendo. Zomwe ndikuyankhulazi sizachilendo ya. Mutati mwamba kuona mabuku anthu amene anali pamene mpingo wa Seventh Adventist umapangidwa establish kuyambira 1844 umapita uko. Muona nawo tino majority, ndikati majority tukambati gulu lalikulu limasusana ndi chipembedzo cha Trinity, limasusana ndi ganizo la Trinity. Kumayambiriro kwa mpingo uno mene umayamba analima one true God believers, right? Anali okhulupirira Mulungu ona yekhayo. Chimodzimodzi ngati anali ma apostles, ma apostolic church pambira Taya china Yohane, Paulo, osoja amakhulupirira kuti kuli Atate ndi kuti mwana wake Yesu Khristu amene atipasa mzimu wawo. So dakapanga play James White clip ina imene apitiriza kusindikiza. James White adalemba mu Day Star magazine ya January 24, 1846 kunena kuti ifeyo sitikhulupirira chiphunzitso cha Trinity chomwe ndi chakale chosakhala m'Baibulo, chikhulupiriro cha Trinity. So tikutha kuona again kuti James White analemba chotero, and that's osati mu 1846 mokha, komanso mu 1856 February 7 Review and Herald. James White analemba chotere, Martin Luther ndi ma reformers ena anadzutsidwa mu mphamvu ya Mulungu, komanso mu mawu ndi mu mzimu, ndipo iwowa adapitisa chitsogolo kukonzanso. Vuto lawo la achina Martin Luther ndi ma reformers enawa
ndilonena kuti adasiya kukonzanso. So adangopanga kukonzanso kwa hafu, sanapitirize. So James White akupitiriza onena kuti anakakhala kuti anapitiriza kumangopanga be reform, kumakonzanso zolakwika za mu mpingo tingatero. Anakhala kuti anapitiriza mpaka upeze onena kuti achosa chilichonse cha upapa, monga zonena kuti munthu akafa mzimu wake umakhalabe ndi moyo. Zimenezo ndikuti achina Martin Luther anakazichosa. Achina Martin Luther akanachosanso ubatizo ongodonthesa. Achina Martin Luther akanachosanso chiphunzitso cha Trinity. Anakachosanso chiphunzitso chopemphera tsiku la Sunday. Ndipo pomafika nthawi ino sibwezi tili ndi mpingo umene unakhala kuti ukupanga zimenezi zomwe sizili m'Bible. Yeah, so in 1850 akupanga quote James White. So tikamaona ma early quotes ama pioneers, majority gulu lalikulu limasusana ndi chani ndi chiphunzitso cha Trinity. Anali mu true God believers asogolasa kuza zimenezi, koma ndi chifukwa chani akusankha una tuno pali ziphunzitso za sopano zaboza. Why ipanga ade mauti no sopano? Ndi chifukwa chanena kuti nkhani yakulili apa ndena kuti no fani musakugwiza ndi true God akuyankhula munena tuno ioneke ngati ndi yasopano. Now ngati ili yasopanodi ndeti mwanjira ine iliyonse ndeti inthu yofunika chitani chitaidi kunja. So iyo inayi ndi chopesa isoni ndeti tafanda asogolera why akuyankhula zimenezi, right? So izizi ndi zakale, right? Tikawerenga bwinobwino ananena kuti Yesu Kristu si mulungu, right? Mzimu si munthu, okay? Anayankhula ma statement ngati ameneyo, okay? Now tikaona bwinobwino ma accusations ena amabwera onena kuti no Yesu timanena kuti Yesu Kristu ndi olengedwa, right? On the but tikaona bwinobwino mene afotokozera achina Smith bwinobwino tikugwirizana nawo ndi achina Smith. Yesu Kristu solengedwa, Yesu Kristu anachita kubadwa, right? And if pali munthu amene angamanena kuti Yesu Kristu olengedwa ife timamususa, tilemba mabuku osusana naye munthu oteno, komano accusation imene singathe ndipo ndikukhulupirira kuti sizatha fati ndi yakale. Tioneona kuti no ma Adventist ambirira ata anayankha mafunso otani. Uyu ndi pioneer amene ali W.H. Little John anayimba zimezi mu 1883 mu kalata ya Seventh Adventist. So panali funso limene anafunsira ndi iye analiyankha. Panali funso 96 anati no Kristu wosalengedwa. Ndaona ati no chonde mungandipase mavesi amene amafotokozera moveka bwino nati Yesu Kristu ndolengedwa. Ndeyankho lochokera ku kula ameneyi W.H. Little John nalero tichani iwe ndolakwa poganiza nati no ma Seventh Adventist amaphunzitsa kuti Yesu Kristu ndolengedwa. Iwo amakhulupirira mosusana nawo kuti iye anabadwa kwa Atate ndipo atha kupembedzedwa ndi kutchedwanso Mulungu. Amakhulupirira nawo kuti no maiko ndi zonse zimene zinalengedwa ndi Atate molumikizana ndi Mwana. Amakhulupiriranso koma akutiyani komanso amakhulupirira nawo kuti no nthawi inayake mu nthawi za nthawi kumbuyoko inalipo nthawi imene Yesu Kristu anazapezeka, ndipo amanena onena kuti no ndikofunikira kwambiri kuti Mulungu ambale mwana cholinga onena kuti no amanena kuti no ndikuyenera kunena kuti no Yesu Kristu amafunika abadwe kuchoka kwa ndani? Kwa Atate, cholinga kuti no akhale ndi ubale kunena kuti no Mulunguyo ndiye Atate, Yesu Kristu ndiye ndani? Ndiye mwana. So taona amene funso labwerera kwa ma Adventist, mpingo wa Seventh Adventist umapangidwa accuse nati no umaphunzitsa kuti Yesu Kristu ndodani? Ndolengedwa. Same thing to if you want true God belief. So sizachilendo yayi timapangidwa accuse kuti no tiphunzitsa kuti Yesu Kristu ndolengedwa, of which there is not even one book imene tinalemba ineyo personally that Yesu Kristu ndolengedwa, right? I don't remember ever saying that. Mano anthu ndithu anapanga fly with that information to tarnish image ya choonadi. So iyo nchopesa isona, that's why tupanga reply kungopanga speak up
kuti tionese kuti chimene makhulupirira ndi chani ndi chimene simakhulupirira ndi chani. So Uriah Smith anakambanso za Khristu Yesu, ndiye buku limene anapanga koti Looking Unto Jesus. Uriah Smith ananena kuti mawu amene sanalolengedwa ndiwo iye amene mu nthawi yokwanira anasanulika thupi ndi kukhala pakati pathu. So Uriah Smith amakhulupirira kuti Yesu Khristu sotani solengedwa. Tikaona Looking Unto Jesus, Uriah Smith anapitiriza nati chiyambi chake sichinali mwa ngati ena onse mu zonse zimene zimapezeka kuchilengedwe, pamvekesedwa mu njira yachinsisiyo mwa ngati iye wobadwa yekha. Anapereka mavesi ake Yohane 3:16, 1 Yohane 4:9. Ndaona kuti iye wobadwa yekha wa Atate, iye amene achokera ndi kutuluka kuchoka kwa ndani? Kwa Atate. So Uriah Smith akufotokoza moveka bwino na kuti Yesu Khristu sotani solengedwa, ndi zimene timakhulupirira. So now anthu ambiri amampanga attack Uriah Smith na kuti amaphunzitsa kuti Yesu Khristu ndolengedwa. Now tione evidence. So in the book la Daniel and Revelation imene analemba, so 1865 version anayipanga revise. Buku timatha kulemba ndipanganso revise. Analemba zimezi pa page 59 buku lake la Daniel and Revelation. Nimapanga koti basi komano buku lili mukapanga download 1865 version ya Daniel and Revelation. Muona na kuti amapanga comment pa chivumbulutso chapter 3. Okay? Ndanafuza kuti tikaonanso Khristu ndiye chiyambi cha chilengedwe cha Mulungu. Panga quote pa verse imene imakamba zimene pa chivumbulutso chapter 3. Akuti osati chiyambi, osati amene akuyambisa koma chiyambi. Okay? Ndawapeza kunena kuti kuzera mwa chilengedwe anali woyamba kulengedwa. Ndipo tikakamba za kupezeka kwake titaonana kuti anali woyambirira wachiwiri kwa Mulungu osatha. So mu buku la 1865 Uriah Smith analemba nati Yesu Khristu ndolani ndolengedwa. Now muone zimene zikuchitika njani. Pali abale ena of course anafunika kuti ayilembenso buku lake kachiwiri, and fundo imene tione kuti anayika motani mu 1897, right? Daniel and Revelation buku limeneli tikaona bwinobwino anafotokoza kuti moreover chiyambi cha chilengedwe cha Mulungu. Ndaona kuti anthu ena amavesa kuti ma amenewa akuthandiza kuti Yesu Khristu anayamba kulengedwa, kunena kuti mapezekedwe ake akupezeka ngati iye woyamba amene andani olengedwa wachiwiri kwa Mulungu wamuyaya. Koma chiyankhulidwe chimene chafotokozera pa sichingafotokoze kuti iye ndi olengedwa. Ifane mawuwo chiyambi cha chilengedwe chiyambi cha chilengedwe akuthandiza kuti chilengedwe, ntchito ya chilengedwe kuyankhula moveka bwino chinayambika ndi ndani? Ndi iye. Ndipo panda iye palibe chimene chinalengedwa. So mu 1897 Uriah Smith atadutsa buku limene ya Daniel and Revelation anapanga correct mistake yayikulu imene anapanga. Right? Kuti Yesu Khristu soyamba olengedwa, koma Yesu Khristu ndi amene chilengedwe chitani chikuchokera ndi kuyamba. And zitachitika zimene zimuone zaka 1897. Okay? Zaka ziwiri zitadusa 1899 Ellen White upanga comment pa buku lake in manuscript releases, right? Mu chaka cha 1899. Okay? Ndaona kuti tizoona kuti buku la Daniel ndi chivumbulutso libweresedwe pamaso pa anthu chifanire buku la nthawi ino. Buku limeneli lili ndi uthenga umene tonse tifuna timvese. So buku la Daniel ndi chivumbulutso linatsa kulipanga condemn mu chaka cha 1899. Okay, so ndi chifukwa chani tikufuna tione zakazi 1899 Ellen White kulemba manuscripts. Buku limene la Daniel version ndofunika kwambiri. Now tikaona bwino 1898 chaka 1 year before 1898 ndimene buku la Desire of Ages inatuluka. Na buku la Desire of Ages anthu amanati ya buku limene ndimene mnaonesa Ellen White anavanga shift pa nkhani ya Trinity chani. Kunabe ku paradigm shift in ideas because zimene afotokoza apapa ndani Uriah Smith akuonesa onena kuti tikaona mzaka zimene akulemba kuti imene ya chaka 1899 kuti buku limene ndofunika kwambiri. Okay? After Uriah Smith atapanga revise kuti Yesu Khristu amene akulengedwa koma amene chilengedwe chikuyambira, right?
iyenera kuipanga endorse bukuli na sipangadala kusawerenga mbali nayo. Tikamakamba za buku la Deserve Ages timaona nawo tino linatulusidwa mu chaka 1898. Now tiye tipitirize ndione buku limene la Daniel Revelation. Tikaona musimo, okay, ndaona tuno but, okay, tikaona bwinobwino aona tuno tikumvesa tuno Yesu Kristu ndi amene anagwiritsidwa ntchito ndi Mulungu kuti akalenge zonse, koma iye anatuluka mwa njira ina chifukwa iye amatchedwa wobadwa yekha wa Atate. Zidakakhala zovuta kuti tikatenge zimene zizi ndikuzivekesa kuti iye amene anatani zidakhala zovuta kuti vese tuno iye ndi amene analengedwa. So Uriah Smith pofotokozera akufotokoza nawo tuno Yesu Kristu anabwera kupezeka kunabwera mwa njira ina, iye akutchedwa wobadwa yekha ndani wa Mulungu, the only begotten. So Uriah Smith akutha kusiyanisa nawo tuno Yesu Kristu olengedwa koma Yesu Kristu ndi wotani begotten, ndi wobadwa. So now Uriah Smith akufotokoza clearly kunawo tuno Yesu Kristu ndi wobadwa. Pa chifukwa chimene chili unite akubwera ano kupanga endorse buku la chani ya Daniel and Revelation. So anapitiriza kuipanga appraise manuscript business volume 1 page 63. Akuna tuno ndikufuna ndiyankhule buku za buku limene kuna tuno ndi njira yofuna kuphunzitsa yo amene afuna amve pano ndi jamawo. Alright, so then anapitiriza kufotokoza amene manuscript business mu chaka cha 1901 akupitiriza onera kuti manuscript business volume 2 imene inatoka mchaka cha 1906. Yeah, so it's 1901. So aona tuno chinenso chichitike kuti titenge buku limene la Daniel Revelation kuti tilitani tili mwazi buku limene ngati dzanja la Mulungu lotani lothandiza. Okay, so tikaona bwinobwino Ellen White akupitiriza kulemba mu Review and Herald February 16 1905 na tuno buku la Prophets and the Prophets, Daniel ndi chivumbulutso ndi buku la mkangano wakulu Great Controversy ndi mabuku amene ofunika pano kuposa kale. So Ellen White anapanga endorse buku la ndani ya Uriah Smith. Tikaona Uriah Smith anakambabe za Yesu Kristu kupitiriza mana atuno Mulungu yekha ndi amene alibe chiyambi. Mapa nthawi za nthawi imene chiyambi chidakakhalapo, nthawi imene ndi yakutali kwambiri imene tikagwiritsa ntchito mabongo athu awo munthu ndi chimodzimodzi nthawi ya muyaya mawu andandani anatuluka. So tikaona Uriah Smith amakhulupirira kuti Yesu Kristu anabadwa, right? That was his last statement. Okay, so tiyentioneni W.W. Prescott pofotokoza za One True God mu chaka cha 1896 anakamba mu Review and Herald April 14 1896 ananena kuti no momwe ngati Khristu anabadwa kawiri, kamodzi muyaya kenako anabadwa ngati wobadwa yekha wa Atate, kenako kachiwiri anabadwa mu thupi ndoti akwambaza ku Bethlehem. Ndaona kuti no pa chifukwa ichi anabweretsa pamodzi umunthu wakubadwa wake pachiwiri kuti ifeso amene tabadwa kale mu thupi titha kubadwanso kachiwiri, kubadwanso mauzimu, imene ili great salvation. So Prescott amavesa tuno Yesu Kristu ndi wobadwa, samene ati Yesu Kristu ndi wolengedwa ayi, koma muone mene atatembenuzire akabweranso mu chaka cha 1919. Okay, mu chaka cha 1919 Prescott akuti chani ndaona tuno ine nali malo omwe brother Daniel anali ndinaphunzitsanso zina zimene zofanana. Okay, ndaona tuno zonena kuti Yesu anali choyambirira cholengedwa cha Mulungu, ndipo ukamba za munthu wachitatu wa Mulungu kapena mutatu wa Mulungu ndi ziphunzitso zochera. Okay, popanda kuganiza kwa ine ndekha ndimaona ati zimene ndikuganiza zolondola koma napeza zosiyana, ndipo ife tagwiritsa ntchito zinthu zimene sizikugwirizana ndi malemba a Mulungu. Okay, takhala tikukhulupirira nthawi itali kuti Yesu Kristu ndi wolengedwa mosusana ndi zimene mawu a Mulungu akunena. Ine ndonena zimezi pokamba zimene ndadusa mwine ndekha, ndipo tikamakamba za umulungu umene ulibe umuyaya tikunena tuno zimezi sichikhulupiriro chimene ine ndikuvesa cha mawu a Mulungu, ndipo zikuperewera pa malingaliro amene akukambidwa mu mawu a Mulungu. Right, ndakamba tuno
tikapitiriza nkhani ndionera kuti Prescott tikapitiriza zimene akunena this is report ya 1999 Bible Conference. Prescott amanena iye amakhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa. Now mukaona muno bwino wording yake tikaona Prescott akunena kuti no Yesu Khristu anabadwa kangati? Kawiri. Okay, now funso ndi lakuti chani ngati akukhulupirira kunena kuti no tikatenga Trinitarians amaona atenga koti yachiwiri, right, yambayi aisiya. Now ndimafuna nena chinthu ichi tikamakamba za true God belief timakhulupirira Yesu Khristu ndi wobadwa osati wolengedwa, right? Now munthu akamanga shift from one true God belief ndipita ku Trinity amakamaga adopt arguments osali kuti ku Trinity and start accusing kuti aine ndimakhulupirira Yesu Khristu ndi wolengedwa. Same thing that Prescott anapanga zimene apanga so anthu ena lero, right? So tikanati no Prescott tikankhulupirira nati amakhulupirira Yesu Khristu ndi wolengedwa mwanjira ena ndeti no Prescott azikhulupirira no Yesu Khristu analengedwa kawiri. Choyamba analengedwa muyaya kenako analengedwa mu Bethlehem, which is ridiculous. Mu Bethlehem Yesu anatani anachita kubadwa, right? So tikaona argument ya Prescott imene amakisida ntchito kupanga prove argument yawo. So china chimene chimandivisa so nchino kuti no tikamakamba za divine sonship tikamakamba za mwana wa Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu ndipo ali ndi umulungu chifukwa ni mwana wa Mulunguyo. Tikamakamba chinthu chimenechi ma-Trinitarians amativesesa ifana no ma-Trinitarians kwa iwo Mulungu ndoti alibe chiyambi, right? Tikamakamba za Mulungu tikamba za Atate ifenso timakhulupirira chimozimozi, right? Mulungu alibe chani? Alibe chiyambi. So ma-Trinitarians amapanga extend na no chifukwa Yesu Khristu ndi Mulungu ndoti na Yesu alibe chani? Alibe chiyambi. Pamene timasiyana ma-Trinitarians amati no Yesu Khristu alibe chiyambi pa chifukwa chimene chocho akamawerenga no Yesu Khristu ndi mwana, akamawerenga no Mulungu ndi Atate, amene afunika amvekese mwa njira ina koposera amene Bible ikunenera. Afunika apereke kamvekesedwe kena mwa njira ina. Mulungu amene timamuziwa, amene timamuziwa kuti Atate, akufunika akhala Atate mwa njira ina. Chifukwa tena cha plana chipulumutso ndeti Mulungu anasanduka Atate. Yesu Khristu chifukwa cha plana chipulumutso anasanduka mwana, kapena ngati mene Vance Ferreira anafotokozera buku lake la Defending the Godhead. Vance Ferreira anafunza kuti kule anali milungu itatu, 3 gods straight. Sana bise so anati no unama 3 gods ngati amene mna 3 generals kodi no apanga bwanji anthu azavesesa. So ati Trinity ena ona anthu sazivesesa ndanagwizana ta apangisane marozi kuti aliyese olengedwa azavesesa, which verse yake ili kutiko imazifusa ine verse yake ili kutiko. So ine zimene singazikhulupirira fani Bible si undipasa komano chimene chocho anthu amachikhulupirira. Komano anthu chimene samachikhulupirira nchonena kuti ifeyo amatipasa title yoti non-Trinitarian. Now title yoti non-Trinitarian ndiyosekesa fena kuno zilinganari ife tiziti manan otiches. Now munthu amene ali nan otich ni ndani? Nan otich ndi kuti ndi ndani? Ndeti no titawatenga china yese chimene wanena nan otich msilama atakhala nan otich, right? Munthu wa Jehovah's Witness atakhala wa nan otich, wa Pentecost atakhala so nan otich. Ndeti tizingoti manan otich yauteni. That's what ma-Trinitarians amapanga. Ma-Jehovah's Witness ma-non-Trinitarians pambiri kwake, right? Asilamu ndi ma-non-Trinitarians. Yes, ma-non-Trinitarians. Okay? Now tikakamba za anthu ena ni ma-tritheist amasusa Trinity. Koma akhulupirira no mzimu ira ndi wachitatu. Amakhulupirira 3 gods ngati mene ali Vance Ferreira o ngati mene ali Andre Henriquez. Those are tritheist. Amakhulupirira no alipo atatu. Okay? Ali chimozi muzochitika. Pamene Trinity amakhulupirira Mulungu ndi mmodzi mwa atatu. Anyways, nkhani nena kuti tikangogwirisisa onatu no non-Trinitarian kuti mwakuti ndoti titha kutenga zimene anena Jehovah's Witness kapena Asilamu kapena ndani ndimati non-Trinitarians amakhulupirira izi, which means now nomupanga tarnish image yanzanu yomosavuta, of which I rejected title ya non-Trinitarian and I presented myself with in a one true God, and all the brethren present themselves as one true God believers to avoid ma misconceptions amene. So tikabwera ku one true God believers timakhulupirira Yesu Khristu anachita kubadwa. Pali njira ina imene Yesu Khristu ali ndi umulungu anachita kubadwa. Pachifukwa chimene anabadwa ali ndi chiyambi. Anabadwa choka kwa Atate komanso ali ndi chibadwidwe cha umulungu, ali ndi chikhalidwe cha umulungu. So two different ideologies koma tikugwirizana pa chinthu chimodzi. Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse, he is divine.
pomwe tikugwezana pamenepo. Koma anapezeka bwanji tinoyo kukhala mulungu pamene tikusiyana, right? So tikawerenga pa first page 34 paragraph 1 anena kuti no iye matulukidwe ake ndi akale, right? Ndipo mwana afotokoza zonena iye yekha. Ndiye tinayenda kuwerenga no Proverbs 8:22 mpaka na 30. Tikawerenga Miyambo 8 verse 22 mpaka na 30 imakamba zoti Yesu Khristu ndi amene adabadwa. Miyambo 8 verse 22 mpaka na 30 ikukamba za nzeru imene ilira, right? Nzeru imene ndi ndani? Ile noyera pakuni ati ndi ndani? Nzeru imene ndi ndani? Ndi Yesu Khristu, right? So tioneni pamenepa ningopeza mufuni mwanga Miyambo 8 verse yake ya 22 mpaka 30 akuti yani Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zake zakale, right? 10:23 anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe, right? So apapa pali kusiyanisa nzeru kulira, nzeru kunena tuno Mulungu ananayo pambali pake asanalenge zake zakale. So akusiyanirana natu nzeruyi ndi zolengedwa za Mulungu. 24 chani pamene panalibe zozama ndinabadwa ine, pamene panalibe akasupe odala odzala madzi. So pamene panalibe zozama ndinabadwa ndani? Ine. So ene adakuti chani mwana wa Mulungu ayankhula za yekha. So pamene panalibe zozama Yesu anadani anabadwa, right? Yesu anabadwa. So chovuta ndi chani mene popo? Okay, tikalenga verse 3 no ndinali pambali pake ngati misiri, ndinamsekeresa siku ndi siku, ndikondera pamaso pake nthawi zonse. So tikapanga quote choncho amati no ziphunzitso zachilendo. Well, ene noyenda kupanga quote pamenepo Miyambo 8 verse 22 mpaka 30 akuti ndi ndani? Ndi Yesu Khristu, right? Tikalenga Sons of the Times May 30 mu chaka cha 1895 paragraph 3 ene noyenda kuonera kuti no Mulungu anakonda dziko lapansi kuti anapereka mwana wake obadwa yekha, osati mwana pachilengedwe mwe ngati angelo, kapena madwa mwana olandira mwana adoption mwe ngati okhululukidwa ochimwa, koma mwana obadwa amene ali chithunzithunzi cha ulemerero wa Atate, chithunzithunzi cha umunthu wa Atate. So tikaona muno mwino mauti begotten mene timakisira ntchito mwe ngati mene pamene azanga kisa ntchito mauti begotten samathandiza kulengedwa ngati angelo 1. So kumagwirisa ntchito no amakhulupirira Yesu Khristu nobadwa ndi lolengedwa uko ndende ndikufuna adala kusokoneza kuibisa mbiri ndikupanga mwadala kumene koko. Mauti begotten samayimira creation 1. 2 mwangati adoption kupanga adopt ndende no palibepo ubali na aliwonse komano winayo umpanga adopt akhala mwana wako ngati mene mapangira Trinity tino anangopanga adopt ma rules. Atate anakhala Mulungu anakhala Atate, Yesu Khristu anasanduka mwana, koma onsewa anali ma co-eternals, adoption in the Trinity. So tikamati Yesu Khristu ndi obadwa, si adoption, si kulengedwa, koma ndi obadwa. So chimene ife timakhulupirira. And even tikaona ma fundamental beliefs. Ma fundamental beliefs are Seventh Adventist amene anapangira produce mu 1889. Mwina tikamba fundamental beliefs anthu samavesesa, koma tikati majana ameneyo lero kuli tikati fundamental principles mwina sizingamveke, koma no lero kuli ma fundamental beliefs. Kale kunayi ma fundamental principles. So ma fundamental principles amenewa zinayi zimene ma Adventists amazigwira onse as majority. Okay, tendona noene ba ma fundamental principles anapangira print 1972 kina kono 1897 zaka zimenezi 1889, right? Tendona noene ba ndanda monga tanenaso pena palipo ma Seventh Adventists alibe creed ndi chinthu chimene ukamalowa mpingo mafuna uchivomereze, right? Ngati suchivomereza utawachosera mwanso ndi chimene ngati suchikhulupirira utawachosera mpingo. So atino ma Adventists alibe creed inenso kuma Bible. So creed yawo ma Adventists nayi Bible, right? Ndipo akuti ma Adventists mene ali ndi zinthu zina za chikhulupiriro zimene amazigwira zimene ali okonzeka kupereka yankho kwa aliyense amene angafunse, right? Ndipo akunena kuti izizi ndi ndi summary ya ziphunzitso zawo. Ndi akunena kuti ati zimene panopa monga amene tikuziwa gulu lonse limazikhulupirira, right? So tikamakamba za ma fundamental beliefs nayi chikhulupiriro cha gulu. So chigulu chimene chimakhulupirira kuti chani? Tionene fundo 1 ati pali Mulungu mmodzi amene ali ndi umunthu, amene ndi wauzimu, amene analenga zonse, wamphamvu yonse, woziwa zonse, wamuyaya, wanzeru zamuyaya, woyera, wachilungamo, wabwino,
wolungama wachifundo wosasinthika andamapezeka pena paliponse kuzera momwe mira yake mzimwera. Masalimo 139:7. So tikamona chiphunzitso cha Mulungu, ma-Adventist amakhulupirira tino pali Mulungu mmodzi amene bwanji apezeka pena paliponse kuzera mwa mzimu wake. So akuti no Mulungu is a personal being. Tikamawerenga Yesaya 6 timaona Mulungu anakhala pa mpanda wachifumu. Tikamawerenga chivumbulutso timaona Mulungu akhala pa mpanda wachifumu. Mwana Mulungu apezeka pena paliponse kuzera bwanji, kuzera mwa mzimu wake. Zimene amakhulupirira ma-Adventist pachiyambipo tu amatiyani kuti pali Ambuye mmodzi Yesu Khristu, mwana wa Mulungu wosatha, kuzera mwa iye analenga zonse ndipo zonse zikhala, ndipo analenga pa yekha chibadwidwe cha mbewu ya Abrahamu kuti akapulumutse ife otayika, ndipo anakhala pakati pathu ozaza ndi chisomo ndi choonadi, ndipo anakhala pakati pathu ndi kufa mwangati sembe, ndipo anaukitsidwa kuti akatilungamitse ife, ndipo anakwera pamwamba, ndipo ndi amene akutetezera mu kachisi wakumwamba kumene ndithu zonse zimene anatipangira akuti mwazira ife kuzera mwa mawu ake, ndipo chifukwa chimenechi watikonzera ife kukhululukidwa ndi kupulumutsidwa. So tikamaona apapa sakumapo za Trinity, akamapo za Mulungu mmodzi, akamapo za mwana wake, ndipo Mulungu apezeka pena kuzera mwa mzimu wake. So ichi chinali chiphunzitso cha chilendo pa nthawi imene ayi tikaona bwinobwino kuti no entire body holds unanimity. So anthu aziphunzitsi samazikakamiza pa ina aliyense. Ayi iwe kangawamba ususa Bible ndero uze kuti kuthothedwa. Seventh Adventist mufati creed ya inali imeneyi. Koma noziphunzitsi zimene aliyense amene analenga Bible amazigwirizana nazo zinayi zimene zizi. So mu chaka cha 1889. So tikamati want to God ndiphunzitsa zilendo ndikuthandiza kuti chani. Tikaona sawapa iyi ndi slide ya Yodana Makwa anayika mukuti 1846 to 1888 kunali mpingo wa Seventh Day unali anti-Trinitarian, mwanjilene unali want to God. Kina kono mu 1888 mapita ku alamba kususana ndi anti-Trinitarians ndi anafotoza motero. Mwana nkhani mwene ufana ndifotoza na atuno even asogolera akuzowa natu chiphunzitso cha chilendo. Ma slides akutionesa apa natu no 1846 mpaka 1888 mpingo at least akutauza chimene mpingo unali wajani wa anti-Trinitarian. So sangabwereso kumaza sintha nati yayi chiphunzitso cha chilendo ndi cha chilendo so bwanji pamene iwo anena kuti no pachiyambipo zinayi choncho. Anyways tioneni kuti akuti chani kodi anafotokoza moti anasogoleriwa. Tikaona history yathu 1846 to 1888 tikhozonera kuti mpingo wathu unali predominantly anti-Trinitarian. Between 1888 itachitika nkhani ya racism by faith mpaka pomafika 1898 pamene matuluka Desire of Ages, panali anthu akuchita question position yawo ya anti-Trinitarianism. And then 1898 mpaka 1915 pamene whites started to write more about the Godhead, zimene tizione mawa ndi nkucha. Tipeza nawo kuti panali nawo a paradigm shift kumapita sopano kukhulupirira Trinitarianism. Okay, so anafotokoza nchotonekena koma pioneers anasinthana zina zotero. Now ndimangofuna kupanga stress kuna kuti no ma pioneers sanatani sana sinthe, right? Now ndimafuna kungokuonesa nena kuti tikaona bwinobwino mukapita ku Streams of Light YouTube channel yathu muona na kuti no tinapanga ma videos ambiri. Okay, nango kuonesa ndibang'ono mukapita videos kwa channel yathu muona no pali ma videos ambiri amene tinapanga kuonesa ma quotes Ellen White was kupanga reply. So iyi timangofuna kungopanga reply what was said in the state of the address. But mukapita YouTube channel kwathu kuli ma playlist, mukapita YouTube channel mupita pa mbali ya ma playlist muona no ma quotes Ellen White nayankha zonse zimene ana Ellen White nayankha, right? Zonse zimene ana ma pioneers ma playlist ya ma pioneers, right? Ndi zonse zimene Bible ina. So tikaona bwino ineyo makhupira panalebe paradigm shift yantu inalonse, right? So komano anthu ena amakhupira na kuno kuli paradigm shift izo ndi zawo atha kukhupira zimene zozo ndopereka mfundo zimene angafotokozeni. Komano ndimafuna nenda chinthu ichi. Yesu Khristu anafotokoza za chisautso cha kumapeto anthawi. Anangamba pa Yohane 3:16 anaona no pakuti Mulungu anakonda dziko lonse pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. So Yesu Khristu akufotokoza no
akuluakulu kuti musakhale nawo chitayiko, musakhale muchitayiko cha pa dziko lapansi, mukhulupirire mwandani mwa mwana wanga wotani wobadwa yekha. Right? So tionana tuno Mulungu anakonda dziko lapansi pereka mwana wobadwa yekha. Tikaona Yohane 16:1-3 amakamba tuno anthu azakuchotsani masinagoge, azakuphani, azaona ngati akundichita nene chani ntchito yabwino, koma chifukwa chani sanaziwe Atate ndi Mwana. So tionana kuti no nkhani yachipulumutso anthu ambiri sakuzati tikamati Atate akuthandiza chani, tikamati Mwana sakuthandiza chani. Mwana vesi ili clear. Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake wobadwa yekha. Right? So tikakhulupirira mwa mwana wobadwa yekhayo nditili ndi chani tili moyo satha. Chiphunzitso chili nchakale kuchokera pa kamwa lake la Yesu Khristu. Now ndi ulemerero uti waukulu umene tingapereke kwa Yesu Khristu. 2 Petro 1:16-18 ana tuno pakuti sitinasata miyambi yachabe pamene tinakudziwisani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, koma tinapenya m'maso ukulu wake. So tikamaona za achina Petro akuti sanasate miyambi yachabe ayi, sanangamba zonenedwa apa zokambidwa apa ayi, ati koma anaona m'maso ukulu wa ndani wa Yesu Khristu. Verse 17 akuti chani pakuti analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero pakunzera iye mawu otere ochokera ku ulemerero waukulu, uyu ndi mwana wanga wokondedwa amene ine ndikondera naye. 18 ndipo mawuwa ochokera kumwamba tidawamva ife pokhala pamodzi ndi iye m'phiri lopatulika. So akuti chani achina Petro polemba kalatayi ati anapenya ulemerero wake wa Yesu ndi mawu achani ndi maso aukulu wake. So ati tinapenya maso aukulu wake. So tikamakamba za ulemerero umene Yesu Khristu anakhala nawo waukulu ndi mawu amene anachokera kwa Atate kunati uyu ndi mwana wanga wotani wokondedwa. So message yochokera kumwamba kwa Yesu Khristu ndiyo kuti Yesu Khristu ndi mwana wotani wokondedwa. Kodi mawu ndi woona kapena ndi aboza? Mawu ndi enieni. So uthengawo ndi uthenga wochokera kwa Atate. Palibenso zoti so chiphunzitso chatsopano ayi chiphunzitso chakale. Marko chapter 9 verse 2, 3, 4, 5, 6 tiona pamene zinachitika zimene zizi. Tikaona bwinobwino pa verse 5 ndipo Petro anayankha ananena ndi Yesu, Rabe, kuti kumira ife kukhala pano ndipo timange misasa itatu, umodzi wanu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya. Inayi pa phiri limene Yesu Khristu anasandulika ndi kukhala woyera kwambiri. Ndophunzira nani mantha ndipo komano timange misasa itatu ndimuone verse 6 pakuti sanadziwa chimene adayankha chifukwa anachita mantha ndithu. 7 ndipo panadza mtambo wakumphimba iwo ndipo mawu munatuluka mtambomo, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa mvereni iye. So mawu amene anamva a Mulungu ati uyu ndi mwana wanga watani wokondedwa. So Mulungu anawaphimba anthuwa mu mtambo. Taganizani ulemerero wa Mulungu unawaphimba anthuwa chinthu chachikulu, koma chimene anamva nchoti chani uyu ndi mwana wanga wotani wokondedwa. So Mulungu ndithu anachoka kumwamba kuzangayankhula mawu abodza. Yesu si mwanadi wake wandani wa Mulungu, anangogwirizana. Zoona zimenezo ayi. So tikamayankhula tizitha kupereka evidence ya zinthu zimene tikuyankhula. So iyi ndi part 1, tipitiriza ndi part 2 mpakana 4. Mulungu akudaliseni mugawenso kwa anthu ena mauthenga amenewa. Amen.